Estoy saludando a un querido amigo de nuestra casa, de nuestro programa, Efraín Colombo. Buen día, ¿cómo estás, Efraín? Es todo mentira. Inventan esas películas. ¿Cómo estás vos? ¿Cómo va, Diego? ¿Cómo va, Jorge? Muy bien. ¿Cómo andan tus cosas? Bien, muy bien, contento, feliz. Primero de volverlos a ver en el aire. Y de que larguen este programa a la gente porque le hace falta un programa así. Y que me dolió mucho cuando habían salido del aire. Muchas y gracias. Porque es un espacio que siempre estuvo abierto para los cantores que venimos así trazando un camino. Y eso es muy importante. ¿Estás presentándote en estos días por acá, por la zona? Sí, este domingo vamos a estar presentándonos en San Agustín, fiestas allí del pueblo. Y bueno, a la tardecita va a ser todas las fiestas que van a desfilar los chicos, van a hacer bicicleteadas, bueno, un montón de cosas. Y a la noche va a haber un espectáculo y bueno, vamos a estar presentándonos por allí, por San Agustín. Y también algunas otras novedades que también te quiero contar. Bueno, sé que hay novedades y que son importantes fundamentalmente para tu futuro, ¿no? Bueno, yo creo que el programa tiene mucho que ver con todas las cosas que fueron pasando a lo largo de este año, del disco que se va a festejar ahora. El 10 de septiembre vamos a hacer un asado al cual están invitados. Muy bien. Y vamos a festejar un año del nacimiento del disco. Disco que quiero contarle a la gente, vamos a presentar. Llegó la oportunidad de presentarlo el 30 de octubre en Buenos Aires, en el Teatro El Cubo, a la vuelta del Abasto. Un señor de Buenos Aires que anda por allí con el grupo de guitarreros, quiere que presentemos el disco allá. Y bueno, la iniciativa fue juntar ambas voces, la voz del Negro Orlando, que me abrió el camino, con uno y con toda la banda, y vamos a hacer el espectáculo titulado El Viejo Río Canta de Nuevo. Así canta Efraín Colombo. Escúchenlo, por lo menos que nos regale un tema en el programa de hoy. Canción nueva escrita en el rancho también, del Negrito Orlando. Si vendaran mis ojos, de memoria te sé, palmo a palmo el terreno lo conozco muy bien. Ciego y todo te juro, yo recorro tu ser y en mis manos tu cuerpo se despierta con sed. Y esa sed no se apaga sin manchar el mantel, porque vibra y suspira cuando llega el jagüel y la guada es tan pobre para toda tu sed. Que la lluvia no alcanza para tanto querer. Ya dormido te sueño y en mitad de la noche sigo siendo tu dueño, aunque tú me reproches la ausencia que te hiere y lastima, y por eso el amor nunca llega a la cima. Escalar la montaña, qué difícil que es cuando el viento te empuja y vas siempre al revés. El salmón también salta siendo tan solo un pez, sin embargo lo vence al arroyo, y después está el premio, porque llega el amor fecundando la vida donde vuelve a nacer, río abajo ya muerto por el agua allí. Va cumplido en la vida su misión, que es amar. Yo también río abajo de la vida me voy, y por quererte tanto ya me muero de sed. Me verán río abajo igualito que el pez, con los ojos abiertos como buscándote. Me verán río abajo igualito que el pez, porque yo ciego y todo te conozco muy bien. Qué lindo.
Efraín, querido, muchas gracias. Bueno, muchas gracias. Lo mejor para vos, ¿eh? Gracias. Y quisimos hacerte este espacio, nuestro programa de hoy, para que vengas justamente a hacer este anuncio. Muchas gracias y, bueno, otra cosa, que prontito vamos a grabar el programa de La Sol en Canal 7, así que contento de venir a contarles eso también. Muchas gracias. Una vez más.